Amen, amen. Taksa ni lo vai hian le, ding lam le, vei lam le. A natna zawng zawng hi tidamin lo awm raw se. Khoi zel ang che Thlarau Thianghlim. Isua hmingin. Hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Amen. A khup hi, a kut hi ama suk chang ni lo. A kut hai a na pek vawng a, Pathien Thlarauin a dawm kang pek a nih. A kut hi a dawm kang a nih. Thlarauin a dawm a nih. Ang bak dan a nih. Ama in an kang. Nangma ngei khan an sawi ta pi. Ka malpui hi ka dawm a, ti hian ama in a rawn kang chho zel, tian kang chho zel ama in. Thlarau Thianghlim chu kang. Ban pawh kham chuang lo. A ban khawm a kham chuang naw. A ban han i khawm a hril chuang naw. Engmah tha khawm a sam. Harsatna awm lo. Harsatna ama hi an kang tawp a ni. Kang tawp. Lalpa ropui raw se. Lalpa chu fakin awm raw se. Amen. Hallelujah. Amen. Hei, a kut che thei lo kha tuna a dam tawh a, engmah na hre tawh lo nih hi. Engmah na tawh lo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm raw se. Amen. Amen. Hallelujah. Tiang ka dah kha tiang a mai na kang char char tiang. Mak khawp mai. Lalpa kan lawm e, ropuina i ta ni raw se.